Dir Dammen an Dir Hären an all Frënn vum FC Déifferdeng 03, wëllkomm hei um Thillebierg. Haut an eiser Déifferdenger 03 TV Missioun maache mer klenge Réckbléck op de Futsal an op de Fussball. Mir fänke mat der Coupe am Futsal un, wou eis Jongen 6, 0 géint den Progrès Nidderkuer gewonnen hunn. Raphaël Bochum, 1, Daniel Ludo, 19, Daniel. Also eng Finall ass eng Finall. Ech mengen net, dass ech elo eng 6 0 erwaart hunn. Ech mengen, ech hu mer vun der Ekipp gewaart, dass mer dee Match géife wannen. Ech mengen, mir waren assuméierten och e klore Favorit. 6 0 ass e bëssen héich fir eng Finall, mee ech mengen, op dat wat gespillt ginn ass, ech mengen, ass de ganze Mérite do fir déi 6 0 och ze wannen. Ech mengen, et ass sans discussion an ech mengen de Progrès selwer huet och gemierkt. Ech mengen, mir hunn hinne wierklech net vill Ball ginn, mir hunn wierklech, si haten haten déi bescht Geleegenheeten. Dat heescht, esou gesinn gesäit 6, 0 héich aus, mee ech mengen, et ass, et ass gerecht par rapport zum Resultat, par rapport zum Match. Mir haten, voilà, déi 10 éischt Minutte war e bësse mou. Elo déi zweet Halbzeit ass 2, 0 ugaang. Do kënnt, do konnte mer déi éischt 3 Minutte bëssen ënnergoen, well effektiv hat Progrès zwou, dräi interessant Golchancen. Mee ech mengen, voilà, op engem Match vu 40 Minutten ass dat elo näischt an deem Sënn. Voilà, Progrès war do besser am Ufank vun der zweeter Halbzeit, mee ech mengen, mir kruten dat direkt ënner Kontroll erëm an voilà, dono ass déi 6, 0 och komm. Gedu, mer gutt gewonn, jo? Rémi Manzo, comment as-tu trouvé cette rencontre de Differdange? Est-ce que le score 6-0 est juste ou pas? Oui, oui, c'était juste. Je pense que on avait un, il y a aussi du mérite de l'adversaire. Il s'est très bien battu. Après, euh, je pense que 6-0, pour moi, au vu du match, c'était correct. Coach, c'était comment la rencontre Oui. Très bon match, il dit, c'était magnifique, on a très bien joué, très bien dominé. Wéi hues de de Resultat fonnt, d'Leeschtung vun der Ekipp? Et ass dat, wat d'Ekipp eis gewinnt huet, dru gewinnt huet. Ech mengen, mir sinn heihinner komm, fir eng Coupe ze huelen. Dat hu mer och elo gemeet. Eis drëtt an de leschten 8 Joeren. Dat heescht, dat ka sech roueg weise loossen. Mee et ass nach net fäerdeg, well an eng gudder 4 Wochen dann hu mer nach de Championstitel ze hiewen an dofir musse mer nach e bësse schaffen. Monsieur le Président, wéi hutt Der d'Leeschtung fonnt vum Futsal? Wéi ëmmer beim Futsal hunn ech mech bal ni enttäuscht. Grouss, groussaarteg. Mir hu grouss Spiller, mir hunn talentéiert Spiller. Du gesäis, dass Nidderkuer probéiert déi éischt Minutte matzehalen, mee mir waren einfach duerch eis taktesch an Technik, an am Fussball ass dat jo primordial, ech mengen do war näischt auszesetzen. Elo dat selwecht am Fussball? Dat ass eng aner Geschicht. Ech wënsche mer dat, ech wënsche mer dat, mee dat ass eng aner Geschicht. Hu mer jo Mëttwoch elo schonn. Jo, do musse mer beim Fatima oder iergendween e puer Käerzen umaachen. Mir si elo Sonnden Owend, ech ginn e Méinden an Dënschde ginn ech nach an d'Kierch an. Mir si Méinden Owend elo schonn. Mir sinn Méinden Owend, pardon. Nee, Spaass beisäit. Ech hoffen, ech hoffen, datt mer e gudde Resultat géint Hesper, datt mer weiderkommen. Dann ass de kierzere Wee fir an Europa. Voilà, ech, dat ass dee gréissten, dee gréisste Wonsch, deen ech elo déi nächst 48 Stonnen hunn. Da maache mer fir dat och. Merci. Allez, Forza Déifferdeng! Iwwerglécklech waren eis Jongen, déi et fäerdeg bruet an der Aachtelsfinall vun der Coupe de Luxembourg den Tabelleleader Swift Hesper konnen mat engem 1, 0 eliminéieren. Jo, et ass e Wee no vir, mee et ass nach guer näischt geschitt. Also mir hu géint Hesper, sinn och frou, datt mer den Owend gewonnen hunn, mee et sinn nach fir d'Coupe ze wannen a mir si Compétiteuren, Ambitioun hu mer fir d'Coupe ze wannen. Ech mengen, et ass nach e laange Wee, mee fir den Owend sinn ech frou, ech wëll dat genéissen no all deenen Déboiren, wou mer haten déi lescht Wochen. Also ech loossen d'Jongen, ech wëll mat de Jongen e bësse feieren. Merci. Grosse qualification euh, contre Espérange, gros match. Euh, quel est votre résumé de ce match Non, je pense qu'on a fait quelque chose aujourd'hui qu'on a peu fait cette saison. On a eu beaucoup de solidarité et aujourd'hui on voit qu'on a les qualités pour faire quelque chose de grand. Maintenant c'est bien, on est passé en quart, faut pas s'enflammer non plus. Mais on a fait un grand grand pas aujourd'hui et on est très heureux. Et vous, votre bilan du match On peut dire que c'était le match de la mort. On n'a pas encore sauvé notre saison parce qu'il nous reste encore des tours avant d'atteindre la finale. Mais on a prouvé aujourd'hui que Differdange, ça a été difficile en championnat, mais qu'on est toujours là et qu'on est capable de tout. C'était un tirage sur le papier qui était difficile et aujourd'hui vous avez réussi à gagner. Quel est le bilan de ce match? Ech mengen mir sinn enorm frou. Natierlech sinn si Favorit, ganz kloer, mee mir hunn eise Match gemaach an et ass genau dat wat zielt. Mir hu gewisen, datt mer do sinn, datt mer Déifferdeng sinn, datt mer och kënnen Hesper schloen an einfach Felicitatioun un de Grupp, Felicitatioun un de Veräin an mega content, super. Oh la sortie! C'était un tirage difficile sur le papier, mais vous avez réussi, on va dire, l'exploit de gagner contre Espérange. Quel est votre bilan du match? Ouais, c'est sûr, le tirage n'était pas favorable pour nous parce qu'ils étaient plus favoris par rapport à leur saison au championnat, parce que vu qu'ils sont premiers. Mais comme euh, je l'avais dit précédemment, on n'a rien envie à personne. Quand on joue en équipe et qu'on montre l'envie qu'on a montré aujourd'hui, on peut gagner comme tout le monde. Et c'est l'état d'esprit qu'on qu aurait dû avoir depuis le début de saison. Malheureusement, on n'avait pas eu le résultat qu'on qu qu voulait. Mais aujourd'hui, on a montré qu'on était une vraie équipe et on a fait un résultat contre une très bonne équipe. Et franchement, c'est mérité. Ok, et vous, votre bilan du match bah, Je rejoins Guillaume, on a été la chercher euh, à l'état d'esprit, on l'a dit toute la semaine, on l'a dit avant le match, il fallait aller la chercher à la Grinta. Et euh, on était prêt, on était prêt pour ça, on, on avait bien travaillé la semaine, donc euh, on l'a fait tous ensemble. Hei puer Biller vum Championnatsmatch géint Rouspert. Gewënnt mat 4 zu 0 géint Rouspert. Hei nach déi aner Matcher wéi se eis. Hei puer Biller vun eiser Dammenekipp déi géint Dikrech gespillt hunn. Sou, an zum Schluss e klengen Réckbléck op den Campus mat eise klengen jonken Spiller. Allez, nächsten! Allez, ballon magique Ballon magique Ballon magique Allez, go Attention au ballon magique, les gars Allez Bora, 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 anda, bora, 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 bora. Allez, Martin Si, vite tourner. Voilà, ça, ça, vas-y, ça, décide avant. Vas-y, ça, ne mets pas ton pied sur les ballons. Oui. Oh, remise, oui. Moien alleguerten, ech sinn de Marco Lemos, ech sinn Trainer zu Déifferdeng bei de Kategorië vu Bambini an Minim an ech hunn haut, haut an dëse, dës Woch einfach matgemaach beim Camp Pack zu Déifferdeng an hei hu mer 3 Spiller, de Laurent, Mathis an Thiago. Voilà, et maintenant la frappe. Hop, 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 hop. Bien joué ça. Bien joué Elias. Ça passe ou pas Allez, allez, allez. Ah oui. Allez, allez, allez. Allez. Firwat hutt der den Camp gewielt? Als éischt ass fir besser ze ginn an fir mat Equipe besser ze spillen an jo voilà. Fir Spaass ze hunn. Fir Spaass ze hunn a mat mat Kolleegen ze spillen. Ass dat éischte Camp wou der matgemaach hutt? Jo, dat ass meng éischten. Dat ass mäin zweeten. Nee, dat ass mäin zweeten oder drëtten, ech weess net. An wéi huet iech gefall dëse Joer? Ça va, et war déck geil. Am mannsten Match spillen. Et war flott an d'Iesse war och ganz gutt. Et war flott och an mir hunn vill trainéiert. Wat hutt der sou am mannsten gär? Also wat war, wat huet iech net gefall? Also et huet mech näischt net gefall, ech hunn alles gär. Mech war, ech hat et net esou gefall, dass mer esou missten heiansdo esou waarde fir unzefänken mam Fussball spillen. Ech och. Ok, dann géif mer nächst Joer en neie maachen. Géif der matmaachen oder? Wann meng Mamm léisst, jo. Dat selwecht och fir mech. Och fir mech. Ok. On est dans la plage, hein On marche doucement, tranquille, on lave les mains et chacun prend sa place à table. Olá, bom dia. O meu nome é Helder Dias. Estamos eh, aqui em Differdange a realizar o Campus da Páscoa, eh, em continuação do ano passado. A ideia é continuar eh, a dar estes momentos de alegria e prazer às crianças, para que elas continuem a ver o futebol como um, uma evolução na sua vida também. Um, l'objectif de, de le camp de, de Pâques est les enfants s'amuser sur le, sur le terrain. Et il continue à, à faire l'évolution euh, sur les compétences techniques et principalement à continuer élève le, le nom de Differdange sur le, sur les jeunes et sur les catégories ici euh, sur le club. Oui, euh, nous essayons toujours de, de faire euh, nouveaux exercices et nouvelles expériences pour le, pour le petit parce que 80% des enfants ils viennent toujours à tous les camps. Euh, vient aussi euh, les enfants de l'autre club, c'est ça l'objectif aussi. Oui, ça c'est la message que, que nous passent toujours les enfants, c'est important euh, monter le niveau sur le foot, sur la technique, sur, le, sur la tactique, même après euh, sur le trainement euh, euh, toujours. Mais ici, principalement, c'est passer un, un, un mot euh, de euh, s'amuser sur le terrain. C'est ça l'objectif. Il vient, il prend un ami, puis vient euh, sur le camp, il interagit avec les autres. Et, et l'objectif, c'est ça, c'est passer euh, un visage différent le foot, parce que le foot n'est pas seulement gagné ou perdu. Il existe beaucoup de choses à, à trouver sur, sur un entraînement et sur un match, et principalement sur un camp. Après euh, deux mois d'école, et le stress que les enfants ici, parfois, ils sont sur l'école, c'est bien une semaine différente. Et même pour les parents, c'est gentil de nous pas faire ça. Visage très content. Mathis Mech. Sou, mir sinn um Enn vun eiser Emissioun ukomm. Ech hoffen, se huet iech Spaass gemat. Ginn iech Rendez-vous fir déi nächst Emissioun, déi den zweete Mee ass. Bis dann, haalt iech all gesond a monter. Äddi, bis dann.